Hmm. Eh, kapuya magbugsay ng huwag tubig. Sakayan sa mala. Sakay na. Ining sakayan padulong sa langit. Kaya ang Diyos maoy nagmaniho ang atong amahan. Una-una nagasumpay. Dali, sakay na taray. Manganta sa sakayan diri ba? Diri ba manakay ta mag-record ta diri. Bye. Balik dai. Sige magkanta be. Gusto ka bang makaadto ngadto sa langit aron makauban ang mga tawo guilty. Pagita Ang sakayan padulong dito aron sa imong papanaw ikaw makasiguro una-una sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan basin og lahi ang agianan nga imo karon nga gipadulgan tara na sakay na niining sakayan padulong sa langit kaya ang Diyos maoy nagmaniho ang atong panaw sigurado. Bye-bye ka viewer.